Dia 6 di òktober, empleadonan di Selimar a risibí un karta di APFA kaminda ta informá kada empleado ku entrante 1 di novèmber nan penshunopbouw lo wòrdu terminá, relashoná ku un retraso di areglo di pago ku Selimar tin ku APFA. Den e karta aki tambe a wòrdu informá ku tur e penshunopbouw ku nan a hasi lo wòrdu terminá entrante 1 di novèmber i esaki a kousa hopi komoshon entre nos empleadonan. Den e siguiente dianan Selimar a sinta huntu ku APFA i tambe Gobièrnu di Aruba pa asina yega na solushon konkreto i ku palabrashonnan konkreto pa lokual ta trata e penshunopbouw di nos empleadonan. E último desishon ku a wòrdu tumá ta ku niun di e penshunopbouw di nos empleadonan no lo wòrdu terminá i esaki konforme ku e regeling di NPR 2004 i tambe ku a bin ku un otro akuerdo i palabrashonnan konkreto pa lokual ta trata e retraso ku tin di areglo di pago ku Selimar tin ku hasi ku APFA. Esaki bin na bon di bon komunikashon entre Selimar ku APFA i tambe Gobièrnu di Aruba pa yega na e solushon aki i den e siguiente dianan ku ta bai bini empleadonan di Selimar lo risibí un karta ku tur informashon di e situashon aki pa asina tambe pone nan mas trankil pa lokual ta trata nan penshun opbou i tambe pa redusí kualkier konfushon ku tin relashoná ku e kaso aki. Esaki ta E Arubiano, bo website.